Дом Хамбы. Караван песен. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, заншалта болоһон «Дуун хамбы» гэһэн дамжуулгаяа эхилхэмнай. Дабтажа дуугаа дабшалжа һуугаад, хойно хойноһоонь холбон найруулхамнай. Зурагар зугаа зуража угаа, сээжын оёорһоо шэлэн айруулхамнай. Мүнөөдэрэймнай манай студиин айлшан хүгжэмтэ хамбышан, дуушан, хүгжэмшэн, аранжировщик Алагуй Егоров айлшалжа ерээд байна. Сайн байна. Сайн байна. Зай, Алагуй, манай энэ дамжуулгада манай хүгжэмтэ хамбышад айлшалжа орожо ерэхэдээ, өөрынгөө сэдьхэлдэ эгээл дулаахан дуунуудаа манай радио шагнагшадта дамжуулдаг заншалтай юм. Нэн түрүүн эгээл ямар һайхан дуу мандаа асараа гээшэбта гэжэ һурахын урда тээ, энэ нэрэ солотой хүнүүдые хүн намтараар ехэ һайханаар һонирходог. Таниие энэ интернет соо ороод уншажа байхада, Барнаул хотодо түрэһэн гээд бэшээтэй байдаг. Тиимэ, тиимэ. Бидэнэй хоёр оюутанай хүүгэд би. Манай эжы аба хоюулаа Барнаул хотын эмшэнэй ехэ һургуулида һураа. Тиигээд намайгаа, минии дүү басагаяа тэндэ түрөө һэм даа. Оюутад байха үедэ гараһан үхибүүд. Тиимэ, тиимэ. Аха. Тиихэдээ аба эжытнай эмшэн мэргэжэлтэй болоно. Тиимэ, эмшэн. Аха. А та өөрөө иимэ дуушан болохо гэһэн ханаһаа сэдьхэл түрөөб? Мэдэнэгүй. Багаһаа тиигээд һонирхолтой байгааб. Бараг 1999 онһоо анхны удаа морин хуурай аялга шагнаад, дуратай болооб, ехэ дуратай болооб. Тэрэ үедэ минии һураһан тэрэ буряад интернатта хэн ерээ? Дмитрий Аюров ерээд, үзүүлээ, тиимэрхүү морин хуур гэжэ байна. Тиигээд би анхны удаа шагнаад, шууд дуратай болооб. Дуунда тэндэл дурадхал татуулһан болоно гү? Тиимэ. Тиихэдээ хэды наһатай ябаһан болонот? Бараг 10 наһатай байгаа. Тии, 10 наһанһаа тэрэ хүгжэмэй һургуулида орооб. Тэндэ нэгэ һара морин хуур һураад, тиигээд манай тэрэ Дмитрий Аюров гастрольдо ябашоо. Тиигээд морин хуурай багша үгы болоо. Манай багшанар юу хэлээ, ондоо тэрэ хүгжэмөө һунгажа болоно. Тиигээд хайшаа орохо гээшэб? Би тиигээд ятага һунгааб. Ятагта 5 жэл һураад дүүргээб. Ятага дээрэ наадаа. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Би ятагашан байнаб. Эжы абатнай өөһэдөө хаанахи болоноб? Манай эжы Хэжэнгын Эдэрмэгэй. Абамнай ехэ һонин түүхэтэй. Тэдэнэр Эрхүүгын буряадууд Ойхоной, 1930 ондо Ойхонһоо Яруунада ябашоо. Манай аба өөрөө Түнхэнэй Хэрээндэ түрөө. Тиимэһээ би үнэн мэдэнэгүйб, би хаанаһаа байнаб. Би багаһаа, би өөрөө Барнаулда түрөөд, тиигээд ерэн хэды онһоо, 92 онһоо Улаан-Үдэдэ байгааб. Улаан-Үдэ, би үнэн Улаан-Үдын залуу хүн байнаб. Тиихэдээ, Алагуй, хаанахибши гэжэ һурахадань, Улаан-Үдын би. Центровой. Центровой. Манай эжы зүүн буряад, манай аба баруун буряад, би түб буряад байнаб. Тэрэ хоёрой дунда гараһан гү, зай. Аха. Зай, түрүүшын дуумнай ямархуу байхаб? Түрүүшын дуу бидэнэр энэ оной 3 һарада бэшээбди. Би Үбэр Монголдо нэгэ цомогоо бэлдээд байгаа, альбом бэлдээд байгааб. Тиигээд манай нэгэ эндэхи буряад нэгэ нүхэртэеэ хуу хотодо ошообди, Арсалан гэжэ нэрэтэй. Тиигээд хамгын нэгэ дуу хүрөөгүй байгаа. 10 дуу, би 11 дуутай нэгэ альбом гаргаха һанаатай байгааб. Тиигээд Арсаланда хэлээб, шамтай нэгэ дуугаа хэе. Тиигээд Арсалан: «Зай, зай, болоно, болоно». Тэрэш Арсалан монголоор дуугаржа шаданагүй, буряадаар дуугаржа шаданагүй. Гансал ородоор дуугардаг. Тиигээд хамаагүй, бидэнэр нэгэ нэгэ мүр мүрөөрөө иигээд шэнгээгээд, тиимэрхүү дуугаа гаргаабди. Тиигээд бараг нэгэ һарын дотор энэ дуу ехэ нэрэтэй болоо. Юуб гэхэдэ, энэ дуунай нэрэ «Үбэр гоо охин», Үбэр Монголой гоо, сэбэрхэн гоё охин, басаган тухай дуу. Тиимэрхүү дуу байна. Шагнаябди даа, үгэнь, найрын хүгжэмынь Алагуйгай, «Үбэр гоо охин» гэһэн Арсаланай дуулаһан дуу танай анхаралда. Шэмээн үбэр нютагт анхилан үнэртэн, алтан сэсэг шигээ сайхан. Тормогоор нюдыгээ анисхан мишээсэн, талын эрэ хохёон гойхон. Химээр хүрэлсэн нүүдэлшэн үндэстэй, хөөрхэн охёон сагаахан. Хүгшэн дэлхэйн эзэн сэхүүсээс мэндлэн заяасан эдэлхэн. Хүрин айлуугаар оршолон хүгжэсэн омоглон Монголой сахяа. Хавастай тэрлигээрээ хорвоо гуйраасан удант Монголой даяа. Химээр хүрэлсэн нүүдэлшэн үндэстэй, хөөрхэн охёон сагаахан. Хүгшэн дэлхэйн эзэн сэхүүсээс мэндлэн заяасан эдэлхэн. Адуушан абын хаан, нандин хаан, саалшан эжынхээ танхил хаан. Асагсан сүд шэг эрүүхэн шарай, сэлхэ бороо нүсэгүй даншнарай. Химээр хүрэлсэн нүүдэлшэн үндэстэй, хөөрхэн охёон сагаахан. Хүгшэн дэлхэйн эзэн сэхүүсээс мэндлэн заяасан эдэлхэн. «Үбэр гоо охин» гэжэ Арсаланай һайхан хоолой шагнаба гээшэбди. Энэмнай Буряадһаа ошоһон Арсалан хүбүүмнай тэндэ баһа дуушан болоод ябажа байна гү? Үгы, үгы. Үбэр Монголдо үгы гү? Энэтнай нэгэ удаанай туршалга гэжэ тиимэрхүү байна. Тии, Арсалан минии тиишээ бараг нэгэ удаа ошоо, 10 хоноо. Тиигээд энэ 10 хоног дотор энэ нэгэ дуугаа шэнгээгээбди. Шэнэ дуугаа зохёогоод, үгыень зохёогоод, хамгын һүүлшын үдэртөө бараг шэнгээгээбди. Тэрэл 11-дэхи дуун болгохол гэжэл шармайжа оролдожо. Тиимэ. Тиигээд хамгын анханай гаргаабди. Урдуур тэрэ цомогой 11 дуугаа суглуулаад, энэ дуугаа хамгын һүүлшын бэшээд, тиигээд хамгын анханай гаргаабди тустаа. Тиигээд аймшагтай нэрэ гаргаа энэ дуу. Арсаланиие тэндэхи хүнүүд бараг мэдэнэгүй, танидаггүй, шарайниинь мэдэнэгүй, ямар хүн байна гээд, ородһоо буряад гэжэ бараг ойлгохогүй байна. Юуб гэхэдэ, хаанаһаа дэмы тиимэрхүү аялга байхагүй, мин юун гэдэг бэлэй. Сэбэр монголоор дуулдаг шэнги. Бараг тиимэрхүү. Өөрөө юундэ эндэ байжа байтараа хүхэ хото ошожо, ажамидаржа эхилһэн болонобта? Бидэ анханай удаа хүхэ хотодо 2007 ондо анханай удаа ошоһон би, тэндэхи амидаралаа хараад, наашаа ерээб. Тиигээд 10 жэл эндэ байгаад, хитад гэжэ дуугардаггүйбди, дундад гэдэгбди. Дундадын тухай бододог байгааб. Хайшан гээд тиишээ ябаха гэжэ бододог байгааб. Юуб гэхэдэ, би мэдэнэб, тэндэхи экономика мүнөө аймшагтай дээшэлжэ байна, уран бүтээлэй түлөө хүнүүд тэрэ мүнгыень хармаалдаггүй, хамаагүй гаргадаг. Манай эндэ хэды-хэды мүнгэн хэрэгтэй, нэгэ 10 000 рубль, аймшагтай үнэтэй тэрэ аранжировка хэхэдэ, тиимэрхүү мүнгэнүүд. Тэндэхи 30 000 рубль хамаагүй. Юу гэхэдэ, хамгын голынь шанартай байха ёһотой. Хэрбээ шинии ажал шанартай байхань бол, ямаршье мүнгыень үгэжэ болоно. Бараг тиимэрхүү, тии. Ехэ туһалхадаа бэрхэ зон. Тии, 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 тии. Тэндэ энэ ондоо гүрэн, ондоо улас, тиимэһээ арга ондоо. Янза янзын арга байна, юумэ хэхэ болоно. Ямаршье юумэ хэхэ болоно. Хүгжэм юм гү, кино юм гү, мьюзик видео, клип юм гү, бүгэдыень хэжэ болоно. Тиихэдээ та өөрөө энэ хип-хоп, поп, этно, рок гэнэбди, бүгэдөөр нэгэдэ һонирхоно та, ха? Тиимэ, тиимэ. Бидэ багаһаа хүгжэм ехэ дуратай байгаабди. Ямаршье хамаагүй хүгжэм шагнажал байгаа. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Классик хүгжэм гү, джаз юм гү, шэнэ маягтай, янза янзын, тиимэрхүү, рэп юм гү, поп юм гү, бүгэдыень шагнажа болоно, нэгэ эхинһээ һүүлдэнь хэжэ болоно. Би хамаагүй бүгэдынь дуратай байнаб. Мүнөө тиихэдээ тэндэ үдэртнай хайшан гээд үнгэрдэг юм? Бүхэли үдэр иигээд лэ шүлэг дуунуудые зохёожо, хүгжэм зохёожо, бэшэжэл байха. Тиимэ, тиимэ. Минии үглөөгүүр хэзээ эхилдэгээ мэдэнэгүй. Заримдаа үдын хойно орой 6 сагаар бодоод, юумэ маажаад. Аха, һанажа үзөөд. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Нэгэ 2 саг интернеттэ һуугаад, Инстаграм хараад, тиигээд ажалдаа ороноб. Ажалдаа һуугаад, хэды-хэды. Нэгэ үдэртөө бараг би хоёр дуунай хахад хахадынь хэнэб. Тии, тиигээд үдэр болгон, үдэр болгон хүнүүд харилсажа байна. Янза янзын дуугаа захижа байна. Зарим хүнүүдтэ минии хоолойгоо шэнгэхэ хэрэгтэй. Зарим хүнүүдтэ шэнэ дуугаа зохёохо хэрэгтэй. Зарим хүнүүдтэ бүхы дуугаа зохёохо хэрэгтэй. Аятай, үгэтэй, аранжировкатай, фонограмматай, тиигээд хоолой шэнгэхэ хэрэгтэй. Тиигээд хамгын һүүлшын миксинг, мастеринг гэдэг тиимэрхүү ажалаа бүгэдынь хэхэ хэрэгтэй. Би тиигээд хамаагүй үглөөгүүр бодоод хараад, ямар түсэб байна мүнөөдэрынь, юугээ хэхэ, ямар ажал яруухан байна, ямар ажалаа түргэн хэхэ хэрэгтэй, тэрэниие һунгаад, тиигээд хэнэб. Иигээд лэ үдэр бүри. Ондоо ушар үгы. Зай, удаадахи дуумнай ямар бэ? Дараанхи дуу минии һайхан нүхэр, нэрэнь Түлгүүр, хятадаар ярихадаа Ти-Балимба, тэрэтнай Т-808, «Шинии дэргэд», тиимэрхүү нэрэтэй дуу, һайнаар шагная. Шагная. Минии бодоходо, энэ аймшагтай һайхан гоё дуу байна. Зай, шагная. Би чамда хайрын тухай үльгэр яриха гэһэн, мөрийг минь түшэжэ, хажууд минь суугаач. Би шинии сэтгэлийн хүн хань боложо ябаха гэһэн, энэ хатуу хүнэй амьдралые хамтуулах гэжэ дуусаар. Шинии дэргэд гэр уянгалан эгшэглэхэн сайхан аялгуутай хамта туусаар. Минии дэргэд чи энэмсэглэн өшөөг саран зүүдийг минь гэрэл. Yeah, baby, чимээгүй дуугийг минь сонсооч, энэхүү намуухан үдэш анхуучирч дулаахан харцыг би мартахгүй. Тиимэс надад гоё төрөгдсөн, санагдсан, бодогдсон тэр бүхэн гар дагсан бэрийн үжгэр хуудсан тэмдэглэгдэн. Yeah, нарийхан бороо тэргэнэй цомгондо туслах цохилтойгоор надад дэвтэ баригдсан хуучин гитарын хүгжэмтэйгээр мөшөөнэ. Ордынгийн гэрэл говьа дүрэгчин зүрхэн аргагүй зүрхтэй минь гүн хадаас бож хадагдан. Тиимэ, тиимэ. Одоо бодоход өнгөрсөн тэр үе бишээ. Баг шиг томоогүй ухаагүй санаанай табаараа эрхэлэг цаг өнгөрбөө. За яах вэ, гэнтэ нэг өдөр би гэнтэхэн чамайг тоос юмаа санс юмаа гэж ярихтан гэж шүүрээ. Хөгшин бидэнд дуударчээ. Baby, чин үнэн сэтгэлийн замар эзэг даруу хэмжээ. Бүхэстэй цаг тэдийн хэлэврээ шүдэ товчхон. Тиимэс хол байсан ч надад хосорсон мөрөөдөл дурсан бүхэн. Сэтнай сар чам руугаа солон татуулан нисээрээ түлээрээ. Би чамд хайрын тухай үгэн хэлэх гэсэн. Мөрийг минь авч чимээрхэн сонсооч. Би чамтай үрд би нэ хамгаалж явах гэсэн. Энэ хэцүү гүнэй хорбог сугтаа туудах гэжэ туусаар. Шинии дэргэдэ би амгалан түрөөд, эхын тавта аялгуутай ганса туусаар. Минии дэргэдэ ши нүдэ нэбшэ хотын тэртэ үүрийн цолмон гэжэ. Хэрбээ эдэгсэн захалымнай олжо абасан бол, забһараа харюу бэшэ. Хоёр хүн хоёр газартаа тэрхүү болзог мартахагүй сайхан ябая. Гэтэл хэрбээ чамда энэ хүү хайра зэндүү хэцүү байсан бол, нулимсан сүльгээшье шэнгэжэ бү хараа, намайгаа мартажа ябаа. Хэрбээ би шимээгүй дуугымни сонсоо, шэнхүү намуухан үдэш. Тиимэһээ надада гоё түрэгдсэн, санагдсан, бодогдсон тэрэ бүхэн, baby. За, Тиба Лимба гэбэбди хитадаар. Хитадаар Тиба Лимба. Аха, Тиба Лимба. За, мүнөө өөрөө тэндээ дууладаг гүт? Али хүгжэмөө бэшээд һуужа байна гүт? Тэндэ нэгэ жаа хуулитай, нэгэ жаа хатуу байна. Юу гэхэдэ, хэрбээ ши гадаадын хүн байһан бол, заатагүй нэгэ зүбшөөрэлгэ абаха хэрэгтэй Бээжэнһээ. Бүхы минии бэшэһэн дуунуудые, үгэнүүдынь абаад, хитадаар һайнаар оршуулаад, аймшагтай наринаар оршуулаад, тиигээд Бээжэн руу ябуулаад, тэндэ хүнүүд шалгаад, хэрбээ янзын тэрэ хэрэггүй юм үгы бол, зүбшөөржэнэ. Тиигээд нэгэ жаа ятаргаатай байна. Аха. Тиигээд тиимэ оршуулгануудые хитадаар хэжэ эхилээ гүт? Үгы, үгы, намда хэрэггүй. Би хүгжэмэй продюсер шэнги ябахаб, саашань иигээд ябахаб. Өөрөө дуулахам гэжэ тиижэ болоо. Үгы, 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 үгы. Дуунуудынь гаргажа болоно. Гэхэдэ тэрэ юугээ, тоглолтодо ороходоо нэгэ жаа хэсүү байна. Энэ талаһаа. Харин дуугаа бэшэхэдэ бэшэжэ болоно, шэнгээжэ болоно, гаргажа болоно, хамаагүй. Тэндэ нэгэшье асуудал байхагүй. Аха. Тиихэдээ баһал ядаргаатай юм ха даа. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Хашартай. Хашартай, манай хашартай. Юу гэхэдэ, энэтнай манай улас бэшэ, тэндэтнай коммунизм, коммунизм намһаа, хүү дээрэһээ шалгадаг, аймшагтай наринаар шалгадаг. Хүн бүхэниие, ороһон хүн бүхэниие бүгэдыень шалгадаг. Минии хэһэн дуунуудые, минии хэһэн юумсүүдые бүгэдыень шалгадаг. Тиимэ. Танай һанамжаар энэ манай буряад эстрадын хүгжэлтэ ямар шата дээрэ байнаб? Мүнөө минии бодоходо буряад хүгжэм зогсоһон шэнги байна. Юу гэхэдэ, дуушад соохон байна, тиимэ, хүгжэмэй композитор, зохёолшод баһал соохон байна. Һайн тиимэрхүү шэнгээдэг студи баһал үгы байна. Тиимэһээ. Тиигээд баһал манай шагнагшад аймшагтай һонин болоо, минии бодоходо. Юу гэхэдэ, урданһаа хэзээ 10 жэлэй, 15 жэлэй үмэнэ олон-олон хүнүүд хүдөөндэ һуугаа. Тэндэ хуу оршон тойрон бүри буряад байгаа. Үдэр болгон ши гадаагуур ябахадаа буряадаар дуугардаг һэм байгаа. Мүнөөдэр олонхи хүдөөһөө наашаа ерээ, Улаан-Үдэдэ ерээ. Тиигээд эндэ янза янзын ажал хэдэг. Тиигээд нэгэ жаа буряад хэлэеэ эшэдэг. Буряадаар дуугархадаа нэгэ жаа эшэдэг. Юу гэхэдэ, модно бэшэ, тиимэрхүү модно бэшэ, ородуудын дундуур иигээд, тиигээд бэеэ баряад иигээд нэгэ жаа, за, би мүнөө буряадаар дуугархагүйб, ородоор дуугарая. Тиимэһээ нэгэ жаа манай сонсогшод бараг соохон болоо. Тиигээд баһал олон-олон абьяастай хүнүүд янзын Москвада ябашоо, та бараг мэдэнэ гүт, олон-олон ородууд баһал байна, гансахан буряадууд бэшэ. Олон-олон ородууд, хүгжэмшэд, ехэ-ехэ мэргэжэлтэй хүгжэмшэд Москвада ябашоо. Тиигээд гансал Москвада бэшэ, манай нэгэ залуу Дима Махонин байна. Тэрэтнай аймшагтай мэргэжэлтэй, баһал хүгжэм хэдэг, киноной хүгжэм заһадаг. Тэрэ залуу мүнөө Египеттэ ажаллана, Каирда. Тиигээд тэндэ хамгын томо тэрэ киноной студи байна. Тэндэ ажаллана. Тиигээд утечка мозгов гэдэг тиимэрхүү юм байна. Олон-олон хүнүүд эндэһээ ябадаг. Юу гэхэдэ, эндэ арганууд бага байна. Туһагүй гээл даа, мүнгэ һомологдоногүй, хүгжэлтэдэнь туһалнагүй гэжэ хэлэхэдэ болохо гү? Ну, бараг тиимэрхүү байна. Тиихэдэл буряадаймнай эстрада нэгэл зогсоно лэ байна. Зогсоно. Нэгэ шатан дээрэ иигээд гараад, иигээд лэ байна. Тиигээд шэнэ одод гардаггүй, дэмы ехэ гардаггүй. Нэгэ жэлдэ нэгэ хүн гараһан бол гоё байна. Гэхэдэ хэды жэл үнгэржэ байна, үнгэржэ байна. Тиигээд хүн бүхэндэ, олон-олон сонсогшодто тиимэ хэрэгтэй бэшэ. Мүнөө хамгын хүн бүхэнэй, энгин хүнэй хамгын гол ушар мүнгэн. Хүн бүхэн мүнөө гэртээ юумэ абаха хэрэгтэй. Ямар хүгжэм хамаагүй, хүгжэмнай хэды дугаар ушар, гурба дуу, таба, 10 дугаар ушар. Хамгын урдуур түрүүшын юумэ хэхэ хэрэгтэй, тии? Мүнгэ хэхэ хэрэгтэй, гэртээ эдеэ хоол абаха хэрэгтэй, үхибүүдүүдтэ хубсаһан юумэ абаха хэрэгтэй, һургуулида оруулха хэрэгтэй. Янзын тиимэ ушар хэрэгтэй, энгин ушарнууд олон байна. Тиимэһээ хүгжэм дэмы хүнүүд һонирходоггүй. Тэрэнь ехэл. Тии. Харамтай гэжэ хэлэхэ юм гү? Тиимэ, тиимэ, тиимэ. За, гэхэдэ хамаагүй, минии бодоходо, буряад дуунуудые туһалха хэрэгтэй, хэхэ хэрэгтэй. Энэтнай манай мүнөөнэй наһатай хүнүүдэй ушар бэшэ, энэ залуушуудай ушар. Гэхэдэ бидэнэр мүнөө тэрэ залуушуудые һонирхохо хэрэгтэй. Ши буряад хүгжэм хэхэдээ, ши олон-олон юумэ хэжэ шадана гээшэ, абажа шадана гээшэ, аймшагтай тиимэрхүү томо опыт шинии хойноһоошье байха. Тиимэһээ һонирхохо хэрэгтэй залуушуудые, арбан хэдэн наһатай залуушуудые. Тии, ажаллаха хэрэгтэй. Хүдэлхэ хэрэгтэй. Та тэндээ буряад дуунуудай аранжировка хэжэ ерээд лэ наашань эльгээжэл байгты манай радио руу. Тиижэ хэнэб. Зэ, удаадахи дуумнай ямар бэ? Дараанхи дуу манай үнгэрһэн жэлдэ хэһэн дуу, би урдуур ородоор бэшээб, һүүлдэнь ородоор баһал гаргааб. Ородоор энэ дуу «Она» гэжэ нэрэтэй. Энэ монголоор баһал гаргаабди. Энэ дуу аймшагтай ехэ нэрэ гаргаа. Мүнөө Үбэр Монголой хүнүүд, хүн бүхэн энэ дуугаа мэдэнэ, дуулана, шагнана. Энэ дуу «Eyes to Eyes», «Нюдэн нюдэндэ», тиимэрхүү нэрэтэй дуу. Минии һайхан нүхэр Бондо дуулана. Шагная. Шагнаябди. Зүб түүнэй нюдэ хараацуумаар, түүнэй нюдэ хараацуумаар, хэндэшье мэдэгдэхэгүй гансааршье шэртэнэ. Зүб түүнэй нюдэ хараацуумаар, түүнэй нюдэ хараацуумаар, хэндэшье мэдэгдэхэгүй гансааршье шэртэнэ. Би зүб түүнэй нюдэ хараацуумаар, зүб түүнтэйл үргэлжэ хамта баймаар, хэзээшье түүнээс холо ябахые хүсэхэгүй. Би одоо бүгэдые мартахад бэлэхэн, түүндэл уярч байха нь элхэн, нэгэл мэдэхэ түүнийг зоо шэртэнэ. Цэнхэр нуур шэнги нүдэнээс нь мэдрэгдэх сэдьхэлэй цонхо. Тойроод шэмэглэжэ үгэдэг нь харин бороо бэшэ, солон гомдолж байгаа юм шэнги миний гансан сэдьхэл рүү орохо. Дээрээс намайг хүсэрдүүлээгүй. Ширээнэй нүгөө талаас намайг татах хүч. Эсэргүүцэх хэрэг алга бүхэл арайн өгч. Үзэх болгондоо түүнийг шэртэж суухаас өөр юу хийж байгааг мэдсэнгүй. Зүб түүнэй нюдэ хараацуумаар, түүнэй нюдэ хараацуумаар, хэндэшье мэдэгдэхэгүй гансааршье шэртэнэ. Зүб түүнэй нюдэ хараацуумаар, түүнэй нюдэ хараацуумаар, хэндэшье мэдэгдэхэгүй гансааршье шэртэнэ. Хэрвээ би уулаасаа түүнийг олж харсан гү бол, харцандань тэгэжэ ихээр шумахгүй байх. Хэрвээ хөөрхэн нүдэнээс илүү сайхан сэдьхэл байхгүй бол, намайг бас тэгэд татаж чадахгүй байх. Хаяа чэйжиг минь дэрлээд унтахдаа, зүрхний лугшилтын дабтамжийг хурдасгаан. Хаяа миний өөдөө ширтээ сууж байхдаа, миний бухимдалыг зөөлүүлж усгаан. Тэр намайг харсаар, би бас түүнийг харсаар, ирээдүйгээ түүнтэй холбон төсөөлж сууна. Хоёр хүний дэлхий цагийг барсаар. би бас түүниие харсаар. Харсаар дүүрэн этигэл хайрые надад эльгээн. Зүрхэнийхөө хүндэн түүниие шэнгээн, би түүниие шэртсээр. Зүрхэн түүний нүдые хараад суумаар, түүний нүдые хараад суумаар, хэндэшье мэдэгдэхэгүй гансаар шэртэнэ. Зүрхэн түүний нүдые хараад суумаар, түүний нүдые хараад суумаар, хэндэшье мэдэгдэхэгүй гансаар шэртэнэ. Би зүрхэн түүний нүдые хараад суумаар, зүрхэн түүний нүдые хараад суумаар, хэндэшье мэдэгдэхэгүй гансаар шэртэнэ. Би зүрхэн түүний нүдые хараад суумаар, зүрхэн түүний нүдые хараад суумаар, хэндэшье мэдэгдэхэгүй гансаар шэртэнэ. Дуун хамбы. Караван песен. Тэндэ байхадаа Үбэр Байгалай энэ хүхэ хотодо ямар дуушадаар, ямар хүгжэмшэдөөр ханилна, уялна, ажаллана гээшэбта? Би гү? Мэдэнэгүй. Тэндэтнай манай эндэ шэнги буряад эстрада шэнги тиимэрхүү үгы. Тии, хүн бүхэн өөрынхеэрээ иигээд дуугаа хээд, захяад, янзын тэрэ интернет сайтаар табяад, тиигээд лэ ябана. Тиимэрхүү нэгдүүлһэн тиимэрхүү эстрада шэнги үгы байна. Тиин, тиимэһээ хүн бүхэн өөрынгөө шэглэл баряад лэ ябаха. Тустаа байна. Тиимэһээ нэгэ жаахан һонигүй байна. Би хүн бүхэнтэй иигээд ажаллаад, тэндэ юу байна? Нэгэ приложение бии, «Эгшэг» гэдэг. Тэрэ «Эгшэг» дотор һая энэ хабартаа манай нэгэ аха ерэдэг байгаа, Урагшалта гэдэг. Тэрэ Урагшалта аха нэгэ эзэниинь, нэгэ гэшүүн, эзэн тэрэ «Эгшэг» гэжэ приложениингиин. Тэндэ янза янзын тэрэ Үбэр Монголой, Ар Монголой, буряад баһал дуушануудын дуунуудые гаргадаг. Тиигээд энэ хамагынь потолок гэдэг, орой. Хэрбээ шинии дуунууд тэрэ «Эгшэг» дээрэ байһан бол, зэ, одон байнаш. Тии, тиигээд хүн бүхэн тиишээ гаража шадана. Һонигүй байна. Тиимэрхүү манай шэнги зориг Тоно Натагачиев, Мэдэгма Доржи, Чингис Раднаев үгы байна. Зарим хүнүүд дундадаа, хятадтаа нэрэ гаргаад, тиигээд лэ ябана. Тиигээд одод, одод байна. Янза янзын тэрэ Хятадын аймагаар ябаад, гастроль хээд, тиигээд бусаад ерэдэг байдаг. Тиимэрхүү байдаг. Зарим хүнүүд ехэ нэрэ гаргаад, гадагшаа гарадаг. Янзын тэрэ Европоор, Америкээр ябаад, хэн шэнги, Сэсэгма шэнги, тэдэнэр «Анда» хамтлагтай янзын тэрэ Европоор ябадаг, тиигээд хуу хотодо бараг байдаггүй. Заримдаа, заримдаа хуу хотодо ерэдэг. Хуу гадаадаар лэ ябажа байха. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд Хятадаар хэн ябадаг, нэгэ юһэн эрдэни, Тюбао Хятадаар тиимэрхүү хамтлаг байна. Тэдэнэр монгол дуу аймшагтай тиимэрхүү рок маягтай хэдэг. Олон, олон сонсогшод байна. Тиигээд тэдэнэр Хятадаар, бүхы Хятадаар ябадаг. Мэдэнэгүй. Тэндэхи хүнүүд зангаараа нэгэ жаа ондоо байна. Юуб гэхэдэ, өөрын түрэһэн тиимэрхүү дуушануудые дэмы хүндэлдэггүй. Заатагүй нэгэ гадаадын хүн байха ёһотой. Гадаад, хэрбээ өөрын хүн гадаадта нэрэ гаргаа, тиигээд һүүлдэнь хүндэлхэ. Һүүлдэнь хүндэлнэ. Хэрбээ эндэ байгаа, бүхы наһаяа эндэ байһан хүн аймшагтай гоёор дууладаг, аймшагтай гоё аранжировкатай, дуутай байна. Хамаагүй. Ямар һонин юм. Тии, һонин байна. А өөрөө ямар, танай эгээл дуратай дуушад Үбэр Монголой хэд бэ? Хэниие шагнадаг гээбта? Өөр, би манай нүхэдүүдые шагнанаб, Сайкон гэжэ хамтлаг байна, тиигээд Зебра, хэн үшөө, Бондо, Урагшалта аха, Урагшалта аханай хоолой аймшагтай гоё байна. Аймшагтай үндэр, гэхдээ үндэр бэшэ, Тэрэ энэ хүн дуугаа дуулахадаа ямаршье нотонуудые аймшагтай хүндэлдэг, иигээд гартаа абаад нотые дуулдаг. Тээ, бүхы нотонуудые иигээд аймшагтай наринаар, наринаар дуулдаг. Тиимэ. Тиимэһээ би урагшаал дахин абьяасые хүндэлнэб. Мүнөө нүхэдэйтнай нэгэ дуу шагнахамнай гү? Тиимэ. Мүнөө, тии, мүнөө Сайкон хамтлагын, энэтнай Шэлын голой нэгэ хамтлаг байна. Сайкон, «Һалхин» гэжэ дуу шагная. Шагнаябди. Минии ороноос бү һанаа зоо. Минии орон тухай ши һанаа бү зобоо. Өөрын орон тухай һанаа зобоорой. Зай. I just wanna chill. So what to do? And I can feel. Just keep it real. I just wanna chill. So what to do? And I can feel. Just keep it real. Сайдын хазар цөөхөн зөөдхэн, элээд гаран сэдьхэл зөөдхэн. Энэ хаяын зам хөөхэд, гар минь хоосон зоригоо зөөхэд. Би үргэн нууран дээрээ үүрхэд, би юундэ зүгээ алдан төөрхөн. Би зүрхээн абаад л хөөхөн, би нүгээ тааран юу ч хүрхэн би. Миний орноос бү һанаа зоо. Этигдэ надад үгөөч нэгэ тоо. Миний орноос бү һанаа зоо. Этигдэ надад үгөөч нэгэ тоо. Энэ дайнд би диилэх ёстой, гэр минь намайг хүлеэж байна. Энэ дайнд би бүхнөө зориулж, чамд нүхэд хойноос түүрээд ирэжэ байна. Энэ дайнд би диилэх ёстой, гэр минь намайг хүлеэж байна. Энэ дайнд би бүхнөө зориулж, чамд нүхэд хойноос түүрээд ирэжэ байна. I've been waiting too long, now I need nothing to rush. Wind got me so high, set me free, let me rebirth. I've been waiting, chasing, hoping for a chance to land in a place that no one could touch. Took me and I found it, yeah. The keys in my mind, so I open up the right door. When I'm level up, get ready for next floors. You know what I want, so I get what's mine. Problem never matters. I know the diamonds will shine. Follow, follow me, follow me, follow me. Oh, just don't let me waiting too long. Follow, follow me, follow me, follow me. Oh, just don't let me waiting too long. Let's ride with the winds and flow. Are you conscious to air? No, I don't want no discussion. I want your silence and feel. I know gravity never pulls you. Now you can just be the dreamer and living life like a nomad. We follow heart and go deeper. Gold diggers never slow down in that tempo. Let it go, let it fly, let it promote. We gon' dive in the world, pure cyclone. Never mind if you don't feeling back home. Come and stay with us in this new zone. Relate to the soul, to the bone, yo. Come and guide, I got you on the best massage and be quiet. Feel the wind blows. I've been waiting too long, now I need nothing to rush. Wind got me so high, set me free, let me rebirth. I've been waiting, chasing, hoping for a chance to land in a place that no one could touch. Took Мүнөө алгүй Хүхэ хотодо байхадаа ямар ажал ябуулжа байна гээшэбта? Ямар урдаа түсэбүүдые табяад байнат? Бидэ мүнөө үдэр болгон, би хэлээб, үдэр болгон бодоод, юумэ хээд. Би өөрынгөө ажал хэды хэды янзаараа гэжэ бодоноб. Нэгэ ажал, би багшалжа байнаб. Намда хэды хэды бараг долоон, найман хүнүүд ябадаг. Хүүгэдүүд бэшэ. Зарим хамгын бага 17-той. Тиигээд хамгын аха намһаа хоёр аха. Ну, тиимэрхүү хүнүүд янзын мэргэжэл һурадаг. Жэшээ, би хоёр мэргэжэл заажа үгэнэб. Нэгэтнай аранжировка, хоёрдугаартнай миксинг, мастеринг. Энэ хоёр тустай ажал байна. Аранжировка заатагүй абьяас хэрэгтэй, хүгжэм мэдэхэ хэрэгтэй, пианино, фортепианогоор наадаха хэрэгтэй, янзын янзын инструментнүүдые хүгжэм мэдэхэ хэрэгтэй. Миксинг, мастеринг энэтнай олон олон зам, олон олон хүгжэмэй замуудые ниилүүлээд, нэгэ дуугаа болгоод, тиимэрхүү ажал байна. Хүшэрхэн ажал юм болоно. Тэрэ финализировать гэһэн шуу гү? Тэрэтнай техническэ ажал. Тэрэ аранжировка шэгдэнь творческэ ажал. Тии, энэ хоёр ондоо. Тиигээд баһал би юу хэнэб? Өөрын баһал түсэб гаргаад би юу хэнэб? Дараа жэл баһал нэгэ цомогоо, альбомоо гаргаха һанаатайб. Тэрэ цомогой нэрэ «Эжын дуратай дуунууд» байха. Бараг долоо-найман дуунууд ороно. Эндэхи би хоёр-гурбан хүниие дуудахаб, тэндэхи хэды хэды таба-зургаа хүниие, табан хүниие шэнгээхэб. Өөрөө дуугаа зохёогоод, нэгэ жаа уянгын маягтай дуунууд байха. Тэрэ уянгын дуунуудые шэнэ стильтэй, тиигээ, тиимэрхүү, Сэм Смит шэнги, тиигээ, янзын тэрэ Америкын дуушадуудын стиль абаад, тиимэрхүү маягтай хэмээр байна. Тиигээд гурбадугаар ажал, энэтнай мүн энгин ажал, үдэр болгоной ажал. Янзын хүнүүд ерээд, хүгжэм зохёогоод, тиигээд би хэнэб, энэтнай минии мүнгэн, хоолной, эдеэнэй мүнгэн. Тиимэһээн гурбан ажал байна. Нэгэдүгээр ажал тэрэ үхибүүд, хүбүүдүүд, басагадууд, залуушууд, би һүүлдэнь баһал нэгэ томо-томо студи хэхэ һанаатайб. Тиигээд заатагүй кадрнууд, хүнүүд хэрэгтэй байха. Тиигээд би тиимэрхүү хүнүүдые бэлдэнэб. Хоёрдугаар ажал, энэ цомог, энэ минии алдарын түлөө. Олон олон хүнүүд энэ альбомой дуунуудые шагнаад, намайе мэдэхэ байха, тиимэрхүү хүн байна гэжэ, тиимэрхүү дуугаа хэнэ, энэ минии алдар соло. Гурбадугаар, энэ минии энгин үдэр үдэрын мүнгэн байна. Тиимэрхүү байдалтайб мүнөө. Тиихэдээ аранжировка юумэ хэхэдээ, энэ хүгжэмэй багшаар энэ заажа байхадаа монгол үхибүүд ябадаг юм гү, монгол зон ябадаг юм гү, али хитадууд баһа ябана гү? Энэ хэды найман хүнэй дотор долоон монголшууд, нэгэ хитад байна. Хитадтай хамгын хэсүү ажаллахада. Юундэб гэхэдэ, би хитадаар тиимэ аймшагтай һайн яридаггүйб, дуугардаггүйб. Тиигээд тэрэ намда асуугаа: «Шинии хэшээлтнай ямар үнэтэй бэ? Хэды саг?» Би гэнэб: «Хэшээлмни 300 юань байха, энэтнай 3000 рубль. Тиигээд үнэн 1 саг байха ёһотой. Тиигээд бидэнэр 2 саг хэе. 1 саг хэшээл байха, 1 саг би оршуулхаб». Тиимэрхүү маягтай. Тиихэдээ тэрэ одоо Үбэр Монголойтнай монголшууд лэ бүгэдөөрөөл хитад хэлэ мэдэдэг ха юм даа. Тиихэдээ оршуулаад үгэнэ гү, али оршуулгыетнай хэн хэдэг юм? Үгы, үгы, үгы. Минитнай хубиин хэшээлнүүд байна. Нэгэ нэгэ хүнтэй. Олон хүнүүд ябадаггүй. Шууд нэгэ удаа, нэгэ удаа нэгэл хүн ерэнэ. Нэгэ хүн ерэнэ. Тии, тиимэ. Монголшуудта би 1500-аар хэшээл хэнэб, хитадуудта 3000-аар. Юуб гэхэдэ, би монгол хүнүүдые дээшэлмээр байна. Тиихэдээ энэ буряадын эстрадын зоноор ханилжа хүдэлнэ гүт? Хүдэлнэбди. Һая нэгэ хоёр долоо хоногой үмэнэ, хоёр гарагай үмэнэ нэгэ манай Үбэр Монголой нэгэ залуу, PTS хамтлагын Сүхэ гэжэ нэрэтэй залуу дуугаа, тэндэ намаар дуугаа хээд, тиигээд эндэ ерээд клип хээ. Тии, эндэ манай нэгэ аймшагтай абьяастай клип хэдэг залуу байна. Рома Шагланов. Тэрэ Рома Шагланов, минии бодоходо, аймшагтай мэргэжэлтэй хүн байна. Аймшагтай һонин мэдэрэмжэтэй тиимэрхүү залуу байна. Тиимэһээ би, тэрэ хүбүүн намһаа асуугаа: «Танай тэндэ буряад тиимэрхүү гоё клипнүүдые хэдэг хүнүүд байна гү?» Би: «Байна, заатагүй байна. Ерээрэй». Тиигээд тэрэ Рома Шаглановтай харилсаад, тэдэнэр нэгэ гоё-гоё клип хээ. Тиигээд 12 һарын 7-до тэрэ клип гаргана. Мэдэгма Доржиева, тээ, ямар дуу бэшэнэт? Мэдэгма Доржиева, тии, нэгэ һарын үмэнэ Мэдэгма Доржиева намтай холбогдоо. Тиигээд шэнэ дуугаа хэе гэжэ хэлээ. Би тиигээд, би бараг гурбан дуугаа хээб. Янза янзын. Нэгэ дуу тиимэрхүү удаан R&B маягтай байгаа. Хоёрдугаар дуу аймшагтай тиимэрхүү 2000 оной баһал R&B шэнги, нэгэ жаа хурдан шэнги байгаа, түргэн шэнги байгаа. Тиигээд гурбадугаар дуу аймшагтай һонин стильтэй, мүнөө хэлэхэгүйб. Бараг энэ 12 һарада гарана. Удахагүй, тон удахагүй. Удахагүй, тиихэдэл манай шэнэ үеын дуугаар лэ баярлуулха. Тиимэ, тиимэ. Зай, удаадахи дуумнай ямар бэ? Саашанхи манай нэгэ дуу байха. Би энэ дуугаа аймшагтай ехэ тооноб. Энэ «Нютаг» гэжэ нэрэтэй дуу. Минии нэгэ танил нэгэ басаган, Сэсэг, Үбэл Сэсэг, нэгэ залуутай дууладаг. Тэрэ дуу, энэ дуу үнгэрһэн жэлдэ баһа ехэ нэрэ гаргаа. Үнгэрһэн жэл гансахан гурбан дуунууд нэрэ гаргаа Үбэр Монголдо. Мүнөөнэй минии тэрэ Eyes to Eyes байһан дуу, тиигээд энэ дуу, баһал нэгэ дуу байна. Тиигээд анхаралтайгаар шагнагты. Ехэ нэрэ гаргаа гэхэдээ, тэрэ хүн бүхэн, хүн бүхэн дуулаха, хүн бүхэнэй лэ юунһээ, хоолойһоо зэдэлжэ байхада, тэрэ хүн бүхэн шагнана. Нэрэтэй солотой болоо гэһэн удхатай, аха. Тиимэ. Бүхы тоглолтоор лэ ходол дуулажа байха. Зай, шагнаябди. Шэнэ 8 шагаар би гэрээсээ гарлаа. Жүнгэрэн жунахо хэнэхэн туучин. Отон дон хэрөөдэ мали мөрөхтөө. Жун жамаар үнгэржэ араа тэрэ моторын дуу. Тэнгэр дээрэ тэргэ сара минии хараа татана. Түүний наада үлдэгээд энд тэнд гүйжэ орно. Чагуурын мэдэ одоо жүгжэгүй болсон. Борооны чимээ бас чихэн тагнаад гарсан. Үнэр харангуйн дотроос тэмүүлсэн. Хөрхин нутаг минь намайг гүйгүүлсэн. Сайхан мөрөөдөл, эрхэм төрөгдөл, хар түрүүтний буучаахан мартагдал. Мөнхийг орших нутаг, үр зүрхний минь шүтээ. Надлан хорвоогийн нууцаар надад гомдон зүүдэлж байгаа болов уу? Айлын минь юундэх голын минь дан, алиархиж байсан багийн минь нас. Алтай тэр гүмдэн чирж байсан чаг, аваасан жайгуу дагж байсан нас. Анх би хөлдөн ороход гишгэж байсан гажар шороо. Одоо түүнийг минь хайрж борон дээрээ сүрдэн ороо. Мөтөг минь шин боссон чивдийн минь гол. Урсгалчин гэжэд бүтээгэрэн бай. Үнэр харангуйн дотроос тэмүүлсэн. Хөрхин нутаг минь намайг гүйгүүлсэн. Сайхан мөрөөдөл, эрхэм төрөгдөл, хар түрүүтний буучаахан мартагдал. Мөнхийг орших нутаг, үр зүрхний минь шүтээ. Надлан хорвоогийн нууцаар надад гомдон зүүдэлж байгаа болов уу? Ясан хотод таавар ерэхэнь хоол. Би бол EBUL, танар танилсаад ол. Рэпер болон чадахад байгаа миний ум тоол. Нутгийн манаа болон эндээс үгэсэн ном. Эх нутгийн нам гүн, эндэр гүн намайг дэмжин сэтгэлийн гүн. Бидний оранж, бидний эрх ашиг уул түшиг, бидний үг дуу, үгэлзэр рэп, альба бүхэн Монгол нутагтын онгон болоосай. Хоёр сар хожимсон бороо гадна шаагаж байна. Ойр чагын дотор бас идүү жоохсож байна. Хөрхи өмнө минь гадна гарч аргалдаарна. Үний сэтгэл сайн сайхан жүйтэйгээ тургаж харна. Үгүй бид минь эндээ бас амьдрах байх. Хүн болог ухаан нэг эндээс эхлэх байх, сурах байх, эхлэх байх, эндээс эхлэх байх. Бүтэн нутаг минь юрэ чилүү сайхан. Үнэр харангуйн дотроос тэмүүлсэн. Хөрхин нутаг минь намайг Аха, алгүй энэ хүгжэм юумэ зохёожо байхадаа, баһа тэрэ хүгжэмдэмнай тааруу шүлэгэй мүрнүүд байха ёһотой, тиимэ гү? Тиимэ. Ганса, заатагүй. Аха, тиихэдээ шүлэгүүдээ энэ хайшан гэжэ һунгажа абадаг гээшэбта? Янзаар байдаг. Намдатнай олон-олон юунүүд байдаг. Шүлэг бэшэдэг хүнүүд олон байна. Хэрбээ ямар хэлэн дээрэ хэрэгтэй. Хэрбээ гоёхон, зохидхон тэрэ буряад хэлэтэй дуу, үгын бэшэһэн бол Гандиг байна. Манай Галсан-Нимын Гандиг аймшагтай наринаар, аймшагтай гоёор, баян үгэтэй залуу байна. Тиигээд буряадаар үгэнүүдые хэрбээ бэшэһэн бол би Гандигээр хүүлүүлнэб. Тиигээд хэрбээ монголоор бэшэхэ хэрэгтэй бол би харанаб. Ямар хүнүүд, юуб гэхэдэ, мүнөөнэй Үбэр Монголой залуушууд баһал тиимэрхүү байна. Олон-олон хооһон үгэнүүдтэй, хэрэггүй, тиимэрхүү удхатай дуунууд гаргадаг олон байна. Тиигээд намда нэгэ залуу байна, тэрэ Арсаланай, Үбэр Гоохиной үгэнь бэшэһэн тэрэ залуу, Найр гэдэг. Тэрэтнай Хүлэн-Буйрын, Барган Монгол. Тэрэ залуу арбан хэдытэй, 19-тэй гү, 20-той гү. Тиимэ залуу хүбүүн аймшагтай гоёор бэшэдэг. Би баһал асуугааб, ши тиимэрхүү үгэнүүдые бэшэхэдээ, ши ямар номуудые уншанабши? Тэрэ: «Үнэн, аха, би үнэн энэ наһандаа нэгэшье ном уншасангүй. Нэгэшье номоо уншаагүй», — гэжэ. Саанаһаа тиимэ табисууртай, тиимэ, бэлиг талаантай. Тиимэ. Би тиигээд хэлээ: «Ши заатагүй олон-олон номоо уншаха хэрэгтэй. Юуб гэхэдэ, хэрбээ ши ном уншахагүй бол, шинии 10 дуугаа гаргаад, тиигээд дүүрэхэш». Тиимэ. Тиигээд тиимэһээ заатагүй олон-олон номуудые уншаха хэрэгтэй, олон юумэнүүдые, хүнэй харилсаан ойлгохо хэрэгтэй, ямархуу байдаг. Энэтнай хамгын гол байна. Хэрбээ хятадаар бэшэһэн бол, манай нэгэ «Нод зам» тиимэрхүү хамтлаг байна. «Нод зам» хамтлагай, баһал Хүлэн-Буйрын, Барга залуу, Барга Монгол, Цол гэдэг, Цол. Нэрэтнай Соло. Соло, алдар Соло. Тиигээд монголоор Цол. Тэрэ залуу хятадаар баһал һайнаар бэшэдэг. Тии. Хэрбээ ородоор бэшэхэдээ, би бэшэжэ шаданаб. Хамаагүй. Аха, тиигээд одоо хэдэн хэлэн дээрэ бэшэжэ шадаха, баһа дуушандаа тэрэ дуугаа тааруулжа, хүгжэм бэшэхэ гээшэ баһал ехэ шухала. Бэлэн хэрэг бэшэ. Аха. Тиихэдээ өөрөө бэшэхэдээ нэн түрүүшын хүгжэмтнай хэзээ мүндэлһэн юм? Нэн түрүүшын, минии анханай хүгжэм гү? Эгээл түрүүшынхиеэ бэшэхэдээ, мүнөө тэрэ хүгжэмөө шагнахадаа ямар гэжэ һанадаг гээбта? Минии бодоходо, би дандаал хододоо бэшэжэ ябааб гэжэ. Һайнаар бэшээд байгааб. Багаһаа, юуб гэхэдэ, би олон-олон дуугаа багаһаа шагнадаг байгааб би. Телевизор хараад, радио шагнаад, янзын тэрэ кассетнүүдые шагнаад, янз янзын дуунууд шагнадаг байгааб. Мүнөө болотор дуратайб тэрэ дуунуудые. Тиигээд өөрын бэшэһэн дуунуудые баһал дуратайб. Минии бараг анханай бэшэ, тэрэ үедэ бэшэһэн хүгжэм, мүнөө болотор хүнүүд дууладаг, «Эжын найдал» гэжэ дуу байна. «Эжын найдал». Би бараг хэдытэй байгааб? 16-тай байгааб. Нэн түрүүн Ринчин Дашицыренов дуулаа, ха, тэрэ дуу? Би өөрөө дуулааб. Өөрөө дуулаа? Тии. Өөрөө дуулаад, 2006 ондо нэгэ цомогоо гаргаад, CD дээрэ. Тиигээд тэндэһээ Ринчин тэрэ CD-гээ абаад, Хэжэнгэдэ шагнаад, тэрэ дуугаа аймшагтай дуратай болоо. Тиигээд намһаа асуугаа: «Энэ, ахай, энэ дуугытнай дуулажа болоно?» Үгы, урдуур асуугаагүй. Би «Наранай туяа» урилдаанда ерээд, хараад, нэгэ залуу ондоо нэгэ фонограмматай энэ минии дуугаа дуулана. Би гайхааб, хайшан гээд. Тиигээд баяртай байгааб. Юуб гэхэдэ, хэрбээ минии дуунууд ябаха юм бол, би баһал ябанаб. Тиимэһээ хамаагүй, дуулыш. Һүүлдэнь 2008 ондо Иркутск хотодо нэгэ Алтаргана байгаа. Алтарганада би баһал хоёр хүбүүдүүдые бэлдээб. Нэгэ хамтлаг Air Boys байгаа. Минии намтай ажалладаг хүбүүдүүд байгаа. Тиигээд тэрэ Air Boys хамтлагта би нэгэ аранжировка хээб, тэрэ хөөмэйтэй. Тиигээд энэ аранжировка дээрэ мүнөө Ринчин дууладаг. Тиимэ, Ринчин түрүүшын дуушан бэшэ. Юундэ, иигээд хүгжэм мүнөө гээд зохёоходоо, нэн түрүүн гээд хэндэ шагнуулдаг гээбта? Энэмни гоё гү, муу гү гэхэ, али иигээд лэ өөртөө найдаад лэ, энэл би гоё хүгжэм бэшээб гээд лэ зэдэлүүлдэг гүт? Мэдэнэгүйб би. Тиимэ нүхэр бии гү шагнуулха? Байна, байна. Олон байна. Тэрэтнай ямар хүгжэм бэ? Хэрбээ буряад хэлэн дээрэ хүгжэм, намтай олон-олон жэлэй үмэнэ дуулаһан нэгэ залуу байна, Буянто. Тэрэ Буянто аймшагтай тархяараа буряад, буряад байна. Тиигээд би тэрэ Буянтодо үзүүлээд, үгыень үзүүлээд, ши һайнаар харыш, энэ үгэнүүд таарана гү, үгы гү, энэ аяниинь ямар байна бэ, һонин гү, үгы гү, тэрэ Буянтодо дандаал хододоол үзүүлжэ байнаб. Хэрбээ ород хэлэн дээрэ, мэдэнэгүйб. Өөрөө. Тии, өөрөө бараг гарганаб, хамаагүй. Би баһал хэды олон жэл мүнөө, би мүнөө энэ жэл 30-тайб, 15 наһатай байгаад би аранжировка хэжэ эхилээб, тиигээд хахад наһамни мүнөө хүгжэм дотор байна, хүгжэмдэ байна. Тиигээд би бараг мэдэнэб, юу хэхэ хэрэгтэй. Саашанхи дуу манай, минии эжын тухай дуу, минии эжыдээ зорюулһан дуу, тиигээд мүнөөдэр бүхы эжыдээ, эжынэртэ энэ дуугаа зорюулаад шагная. Хүлэн-Буйрын, Шэнэхээн нютагай Дандар, Дашазэгбын Дандар, үгэниинь Сэмжэ Табжаа, хүгжэмынь би, шагная. Шагнаябди. Саһанай уһаар тэнгэриин амтатай сай шанаһан эжыдээ би хайратай. Арьсаа сэлэн альганһаа сасарха алтан наранай гэрэлдээ хайратай. Эжы, сүлэн гаратай нарамнай, сүбүгэтэй бурхамнай. Эжы, сүлэн гаратай, эжыдээ би хайратай, эжыдээ би хайратай. Гэгээнэй дээрэ хүүгэдые гүүлээ, гэрэлтэ дэнгин эжыдээ би хайратай. Дүлгэн али сэдьхэлээ ургаха, дүүрэн тэнигэр амьдралда хайратай. Эжы, сүлэн гаратай нарамнай, сүбүгэтэй бурхамнай. Эжы, сүлэн гаратай, эжыдээ би хайратай, эжыдээ би хайратай, хайратай. Эжы, сүлэн гаратай нарамнай, сүбүгэтэй бурхамнай. Эжы, сүлэн гаратай, эжыдээ би хайратай, эжыдээ би хайратай, хайратай. хамбы. Караван песен. «Дуун хамбы» дамжуулгада танайнгаа асарһан ехэ һонин дуунуудые шагнажа байна гээшэбди. Тиигээд энэ буряад эстрадада ямар ажал ябуулаа һаа, манай энэ эстрада түргэн хүгжэхэ, одод жэлһээ жэлдэ олоор ургажа гараха байна гээшэб? Нэн түрүүн би юу бодоноб? Манай буряад эстрадада шэнэ шуһан хэрэгтэй. Шэнэ шуһангүйгөөр дээшэлхэ болоногүй, шаданагүй. Ямаршье мэргэжэл, ямаршье ушар, хэрбээ шэнэ шуһан үгы бол, хэсүү байна. Хуушан юугээр олон-олон удаа дуулаад, хуушан дуунуудые дуулаад, хуушан юумэнүүдые, хубсаһа хэрэглээд һонигүй байна. Тиимэһээ хамгын нэн түрүүн шэнэ шуһан байха хэрэгтэй. Шэнэ залуушуудые багаһаа, хамгын багаһаа абаад, хүмүүжүүлээд, хүгжэм заажа үгөөд, тиимэрхүү ябаха хэрэгтэй. Энэ манай хамгын шухала хэнэй ажал, энэ манай багшанарай ажал. Манай хүгжэмэй багшанарай, тиигээд дуушанай багшанарай тиимэрхүү ажал байна. Тиимэһээ би хүн бүхэндэ, манай багшанарта ехэ амжалта хүсэнэб. Багшанарнууд, гараа бү табигты. Тэрэ манай залуушуудые, мүнөө залуушууд ондоо байна, бидэнэр шэнги бэшэ. Тэдэнэрэй тархин хүнгэн байна, хурдан байна. Бүри бүхы юумэнүүдые аймшагтай түргэнхэн ойлгодог. Тиимэһээ манай залуушууд бараг ябаха байха. Тиигээд үшөө нэгэ ушар байна. Хамгын гол ушар энэ манай буряад хэлэн. Минии бодоходо, янза янзын тэрэ аялга маялга хэрэггүй. Нэгэ аялга һунгаад, тиигээд нэгэ аялгаар ябаад, юу гэхэдэ, энэ аялган дээрэ, хори аялга жэшээ, номнууд байна, учебнигүүд, бүхы юумэн байна. Ондоо ямар аялга дээрэ байна? Үгы. Тии, хэн хүн тиимэрхүү ном юугээ хэхэ хэсүү байна. Тиимэһээ хэрбээ бидэнэр үдэр болгон бүхы хурал дээрэ гансахан тэрэ ямар ямар аялга илүү байна, ямар аялга гоё байна, бүхы аялганууд гоё байна. Минии бодоходо, энэ бүхы аялганууд монгол хэлэнэй аялганууд байна, буряад хэлэнэй бэшэ. Гэхэдэ манай хори аялга буряад хэлэн гэрэ болоо. Тиигээд үнэн бидэнэр, үмэн бидэнэр тиимэрхүү нэгэ буряад үндэһэтэн гэжэ байгаагүйбди. Олон олон жаахан монголой племена гэжэ байгаабди. Тиигээд мүнөөтнай хэдэн хэдэн жэл үнгэрөөд, бидэнэр үнэн буряадууд байнабди. Үнэн тустаа нэгэ томо нация гэжэ байнабди. Тиимэһээ би бахархажа байнаб. Тиигээд нэгэ хэлэн хэрэгтэй. Хэрбээ бидэнэр мүнөө үдэр болгон янза янзын ондоо тээшээ татахабди, һайн юумэн гарахагүй. Тиимэһээ мүнөө мэдэнэгүй, ямар аялга дээрэ, ондоо аялга дээрэ дуунууд байдаг. А? Танһаа асуухаб. Намһаа гү? Мүнөө тии манай. Манай буряад дуунууд ямар аялга дээрэ байдаг? Минии һанахада, нютаг хэлэн зэдэлжэ байха ёһотой. Ёһотой, асуудалгүй ёһотой. Гэхэдэ нэгэ нация болохын түлөө ниилүүлдэг тиимэрхүү нэгэ хэлэн байха ёһотой, нэгэ байха ёһотой. Хэрбээ олон олон хэлэтэй байха, жэшээ, тэрэ Хитад, Дундад Улас, Хитадые абаад, газар газарын аялга ондоо. Гэхэдэ мүнөө хэлэ нэгэ байна. Путунхуа. Тиигээд хэрбээ тиимэ томо гүрэн, тиимэ томо улас олон олон аялгатай, нэгэ аялгаа һунгаад, нэгэ аялга, нэгэ ниилүүлхын түлөө, нэгэ уласын болохын түлөө тиимэрхүү ажал хээ, бидэнэр юундэ арсалданабди? Бидэнэр юундэ хэрэлдэнэбди? Нэгэ хүн бүхэн өөрынгөө тээшээ татадаг, хамаагүй, бидэнэр мэдэнэбди. Бүхы аялга байха ёһотой, бүхы аялгануудые туһалха ёһотой. Гэхэдэ гансахан нэгые һунгаха хэрэгтэй, ниилүүлхын түлөө. Хэрбээ гансахан нэгые һунгахагүйбди, буряадууд үгы байха. Энэ минии хамгын ехэ шухала һанамжа байна. Тиимэһээ нэгэ хори буряад хэлэтэй, хэдэн нютаг аялгатай лэ гэдэг. Тиимэрхүү түүхэтэйбди, тиимэрхүү байдалтайбди. Ондоо арга үгы. Тии. Бүхы аялганууд гоё байна, асуудалгүй. Гэхэдэ нэгэ аялга байха ёһотой, нэгэ хэлэн байха ёһотой. Хэрбээ бидэнэр мүнөө хори аялга гэжэ аялга нэрлэхэбди, энэтнай манай тиигээд буряад хэлэн ямар хэлэн юм бэ? Юун бэ? Тиигээд ямар аялга манай буряад хэлэн? Бүхы гү? Үгы. Бүхы аялганууд энэ монгол хэлэнэй аялганууд байна. Буряад хэлэн бэшэ. Тиимэһээ минии хамгын нэн түрүүн би юу хэлэхэ һанаатайб. Буряад хэлэеэ гамнаха хэрэгтэй. Буряад хэлэеэ һайнаар һураха хэрэгтэй. Янзын мэдэнэгүй, мэдэдэггүй үгэнүүд сээжэлдэхэ хэрэгтэй. Олон-олон дуушадууд амидаралдаа, байдалдаа буряадаар дуугарха хэрэгтэй. Энэтнай хамгын шухала байна. Хэрбээ бидэнэр амидаралдаа иигээд буряадаар дуугархагүйбди, ямар ушар юм бэ? Һонин, һонигүй. Хүн бүхэн гэртээ гү, сэсэрлигтэ гү, һургуулидаа гү, хаанашье буряадаар дуугарха ёһотой. Юуб гэхэдэ, энэ манай түрэл хэлэн байна, энэ манай Буряад Уласын Республикын баһал хэлэн байна. Тиимэһээ бидэнэр хэлэеэ хүндэлөөд, тэрээгээр дуугарха хэрэгтэйбди. Зай, һайн даа. Энээгээр дамжуулгамнай дүүрэхэ тээшээ болобо гээшэ, ямар дуугаар дүүргэхэмнайб? Манай хамгын һүүлшын дуу, нэгэ Үбэр Монголой нэгэ хамтлаг байна, Top Line. Энэ Top Line хамтлаг ар монголшууд байна даа, тии? Монголой монголшууд, ар монголшууд. Тэрэ ар монголшууд дэмы үбэр монголшуудые дурагүй. Юуб гэхэдэ, тэдэнэр аялагтай дуугардаг. Ар монголоор аялагтай бэшэ. Тиимэһээ дэмы хүндэлдэггүй. Гэхэдэ энэ дүрбэн залуушууд аймшагтай гоёор ар монголой аялагтай дуулаа. Тиигээд ар монголшууд гайхаа. Хайшан гэжэ энэ Үбэр Монголой залуушууд тиимэ сэбэрхэнээр манай ар монголой аялгаар дууладаг юм бэ? Тиигээд 2 миллион просмотр YouTube дээрэ гараа, 2 миллион илүү, тиигээд аймшагтай нэрэ гаргаа тэрэ хүбүүдүүд, мүнөө бараг ар Монголдо хүн бүхэн энэ залуушуудые мэдэдэг. Энэ манай Үбэр Монголой Top Line хамтлаг байна. Шагная? Зай, шагнаябди даа, хүндэтэ манай радио шагнагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэхэ тээшээ болобо. Энэ «Зүүдэнэй дангин» гэһэн дуугаар мүнөөдэрэйнгөө дамжуулга дүүргэхэмнай. Мүнөөдэрэймнай манай хүгжэмтэ хамбышан, дуушан, хүгжэмшэн, аранжировщик Алагуй Егоров байба гээшэ. Танда амжалта хүсэебди. Баяртай. Баяртай. Зүрмэлэй хоншиг тэрнэхэн орой, зүүдэнэй дангин шэг чамтай би учирсан. Хаврын борон цэцэг хэрэглүүлэх тэр цагаа, хайрын бороо солонгорон байсан. Зүүдэнэй дангин, зүүдэнэй дангин минь, зүрх шархлуулан юунд одоб даа. Мянган эрсэл сэтгэлийг татагш бүсгүй хүн чи, мандах наашиг гансахан шүү. Зүрмэлэй хоншиг тэрнэхэн орой, зүүдэнэй дангин шэг чимээн явчихсан. Хаврын бороо бол хүлэглэн нэгэнтээ одож, хайрын аялгуу сарилдаж байсан. Зүрмэлэй хоншиг тэрнэхэн орой, зүүдэнэй дангин шэг чамтай би учирсан. Хаврын бороо цэцэг эрхлүүлэх тэр цагаа, хайрын